Silamnani jora nango pia subanyani tabung no mano ani mokol nugo je babang no saimani thangnai bo hingke ani yama goron naithong nugo ainawo tai bisingni naithong nugo tongmungo anu sajagya hingke yakari simi thangdi ta khaji bwskango lachimami sinja ta ingdi ukulugo na silema serenggo Sartipekato simi puruk nya serengmung puruk unggo borong ni tomonggo selamna sya jotono no chai toginayo kono pro kebono ruwoi dai kono pro keboni segina woi tini jeni ni tongmani abo ageni kubunyi keboni tongmani dai thinango kubunyi keboni ingui thangnai selai jakmani no sungsani raida Kisah tektong ungkono saisung hinani serengdi tamoke jeno kari neng tongi maya niwan sugo pia bonono kari kaham no tongi mano obono kobui jeno hamjago bono kathang tongnani bagai nini hamjang maredi je enggi thangmani abono poito ta khaidi tabuk je engna naimani abono sewan sukdi muito naradi tabuk je engmani aboni phol nang thinango manai hamya khaya pono je puro hamya khayu ni songjago apuro siring tongmani no kaham tamokhe jirokhogoi kebono pono haksangno kaham nei pono puro buri manya je puro no bui hamya sawo puro nang siring tongdi muito naragdi babab ningya jora se renai nangmani jorawo langma hingke thik bijapni bes hai to besono mungsa swijak tongnai tongthokpono wngui mano tai ekto phano wngui mano tongmungno nang apes no philia hingke awi manggala bwskangni peso tam swijak tong abono jotokongno pogui thanggui langmao bwskango himi thangdi langmani langma jotono kono dino Habai khorobjak thangya kaisa kholobjake tai kaisa khulokjak nai uno samungno onli bagai naragita tondi bwskangni jorao tamo ungui thang kebo saimanya je sek sal hamya borok ungui thanggano a sek salno nono jolijak nai tonglak phia jefro nang borok kaham ungano aphorni simino nono jolijak nani phia tonglak langmao paikhe hanai mungsa koroi ang mani langmano hinani serengdi o sungsar nono tekto renai ai tongthongma bo renai au tomono video naithokjake comment khaisadi belai serengmongma kana bwkhabani nono comment khaisadi bahai nangjaka tai subscribe khairedi share khaibrdi like kaisa khaikan thani khakai noro belai serengmongma kana tini no topic no tei tomono norok sajaka no tebo sabut khai tongjak video no bahai ke khainai amrok sadi norni je sawa ma ken khanya ni tarai khanya yang hambai